บ่าสมจิมเบียบซัวบองบองโอนโอนตั้งออกได้กระปุงตู้สนาตามประปอน YouTube บ่า บ่าในเวลานี้ខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏មានប្រធានបទតកតងទៅនឹងសុខភាពបាទមួយទៀតគឺតកតងទៅនឹងជំងឺរបស់ស្ត្រីបាទដែលយើងហៅជាភាសាអង់គ្លេសបាទយើងហៅថា endometriosis ណាជំងឺយើងខ្មែរយើងបកប្រែថាជំងឺរលាក bà chia lì ca sở tốp đầy bốn rồi bỏ sở trái rứ có chùm ngư kì chia lì ca sở tốp đầy bốn rồi bỏ sở trái bà phía xa dưỡng ọt miền ảnh bỏ prè bàn trâu chọn thế là dưỡng bị dô lô bà chẳng bóng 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 dô lô tới bà xoay dô lô thả tớ chùm ngư bộp hết endometriosis nâng cả tớ chùm ngư bộp hết dạng bạch bà phá nó xông xoa cúng một căn cầm thi bình lưu sọc hợp hiệp បាទកម្មវិធីពលិសុខភាពនេះមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC ក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពនេះជាង 20 ឆ្នាំហើយជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទ៣ចំណុចនេះយើងពិបាករកណាបាទបទពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផលມັນងាយទេបាទມັນងាយបើទាំង៣ទាំង៣នឹងព្រមគ្នានឹងគឺថាអត់ងាយទេ បាទឥឡូវក្រុមហ៊ុន EBC យើងមានបាទក្រុមហ៊ុន EBC យើងមានដូច្នេះបងបងប្អូនអាចផ្ដល់សេចក្ដីទុកចិត្តមកកាន់ក្រុមហ៊ុន EBC ណាបាទក្រុមហ៊ុន EBC យើងផ្ដល់ជាចំណេះដឹងបាទជាចំណេះដឹងដោយប្រើប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយអនឡាញហ្នឹងគឺតាម YouTube បាទតាម YouTube បាទ YouTube បងបងប្អូនវាយពាក្យថា EBC ពន្លឺសុខភាព EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាពបាទអញ្ចឹងអាចអញ្ជើញចូលមើលទៅគឺថាមានច្រើនណាមានច្រើន EBC ពន្លឺសុខភាពនឹងមានមាននិយាយពីសុខភាពគ្រប់ផ្នែកគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់បាទចំណែកផេកនេះក៏យើងមានដែរគឺ EBC ដកឃ្លាពន្លឺសុខភាពបាទ នឹងเพจនឹងដូច YouTube ដូចគ្នាเพจមួយទៀតនោះគឺប៉ាងលីហើហើយเพจមួយទៀតនោះគឺប៉ាងលីហើ EBC ណា Facebook នឹងមាន2មានប៉ាងលីហើហើយនឹងប៉ាងយឿនណាអញ្ចឹងគឺនេះគឺជា Facebook ហើយនឹងเพจបងបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងមកប្រសិនបើត្រូវការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពណាមួយដែលមិនទាន់បានដោះស្រាយចេញនោះក្រុមហ៊ុន EBC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ 266 ផ្លូវលេខ 150 បាទក្រោយមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈអធិស្ឋៃផ្លូវលេខបាទលេខហ្នឹងវាយខុសបាទផ្លូវលេខ 150 ក្រោយមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈឬហៅថាពេទ្យលោកសង្ឃចម្ងាយ 250 ម៉ែត្រណាតេតងលេខទូរស័ព្ទមាន 3 ប្រព័ន្ធ គឺ 012-98-11-25 បាទ 015-98-11-25 ហើយមកខ្សែទៀត 088-8-98-11-25 បាទអញ្ចឹងគឺបងបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងតាមប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទតាមអាស័យដ្ឋានឯងនៅប្រសិនបើត្រូវការពិគ្រោះយោបល់ផ្នែកសុខភាពណាមួយនោះបាទឥឡូវចូលទៅដល់ប្រធានបទបាទប្រធានបទរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះ ដោយបានលើកឡើងអញ្ចឹងថាជំងឺពិសេសមួយដែលកើតចំពោះស្ត្រីជារឿយៗជំងឺនេះហៅថា endometriosis ណាប្រភេទជំងឺដែលភាសាខ្មែរយើងបកប្រែថាជំងឺរលាកឬក៏គិសបាទកើតគិសជាលិកាស្រទាប់ជញ្ជាំងស្បូនបាទយើងឃើញរូបភាពជំងឺហ្នឹងយ៉ាងម៉េចយើងអាចមើលតាមរូបភាពហ្នឹង បាទយើងហៅថារលាកឬក៏កើតគិសជាលិកាស្រទាប់ជញ្ជាំងស្បូនបាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងមើលមើលថាតើភិនភាគលក្ខណៈជំងឺនឹងយ៉ាងណាណាអញ្ចឹងបងបងប្អូនអាចនឹងស្វែងយល់ជាមួយខ្ញុំបានចូលស្គាល់ពាក្យណាអង់ដូមេត្រីម
เนาะอย่างหาตามภาษาฝรั่งคล้ายจังตึอังกฤษถ้าเอนโดเมทรียมเนาะเอนโดเมทรียมนี่คือយើងហៅតាមភាសាគេนั่นคือជាស្រទាប់ជាលិកាជញ្ជាំងខាងក្នុងស្បូនเนาะบ่าជញ្ជាំងខាងក្នុងน่ะស្រទាប់ជាលិកាជាលិកាស្រទាប់ជញ្ជាំងខាងក្នុងស្បូននឹងភាសាអង់គ្លេសប្រើពាក្យថា endometrium ແລະນະដែលមានមុខងារថែទាំកនៅពេលណាដែលស្ត្រីចាប់ដើមមានផ្ទៃពោះណាណាអញ្ចឹងគឺស្ត្រីគាត់មានស្រទាប់បាទស្រទាប់ជាលិកាដែលនៅជាងស្បូននឹងបាទហើយស្រទាប់នឹងគឺថាវានៅពេលដែលស្ត្រីចាប់ដើមមានកឯនឹងគេថាវាក្រាស់បាទវាឡើងក្រាស់ជាងមុនដើម្បីត្រៀមនៅក្នុងការថែទាំកហ្នឹងឯងណា បាទអញ្ចឹងស្ទាប់នឹងបាទស្ទាប់អង់ដូមេត្រីមនឹងនេះយើងហៅតាមភាសាបារាំងថាអង់ដូមេត្រីមរីក៏អង់គ្លេសថាអេនដូមេត្រីមណាស្រីនេះដែរភាសាបច្ចេកទេសបាទអញ្ចឹងអានឹងយើងស្គាល់ពាក្យនឹងបាទព្រោះពេលខ្លះតើយើងយល់ពីពាក្យបច្ចេកទេសបរទេសហ្នឹងបាទយើងស៊ីជំរៅទៅលើជំងឺបាទមិនអញ្ចឹងទេយើងអត់យល់ទេពីព្រោះជំងឺទាំងអស់ហ្នឹងវាមិនមែនយើងជាអ្នករកឃើញទេយើងគ្រាន់តែជាអ្នករៀនតាមទេ ដូច្នេះការរៀនតាមនេះវាតកតងទៅនឹងពពួកអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រណាដែលគេបានរកឃើញមកណាហើយគេបានចងក្រងជាឯកសារដើម្បីឲ្យយើងបានយល់ដូច្នេះតើរៀនតាមភាសាភាសាគេនឹងឯងណាមានភាសាអង់គ្លេសនិងភាសាបារាំងជាដើមឡើយចឹងទៅបាទអញ្ចឹងយើងក៏លេចមើលយើងហៅថាស្រទាប់ជញ្ជាំងស្បូននៅផ្នែកខាងក្នុង ដែលភាសាអង់គ្លេសប្រើពាក្យថា endometrium នេះឯងឃើញទេបាទនេះគឺជាស្រទាប់ជញ្ជាំងស្បូនផ្នែកខាងក្នុងឃើញទេបាទស្រទាប់ជញ្ជាំងស្បូនផ្នែកខាងក្នុងហ្នឹងហៅថា endometrium ឃើញទេបាទហ្នឹងយើងមើលឃើញរូបណាយើងមើលឃើញរូបជាស្រីខ្ញុំដាក់pointer នេះជាពណ៌ហ្មងបាទអ្នកឃើញទេបាទហ្នឹងអញ្ចឹងយើងឃើញស្រទាប់ស្រទាប់ជញ្ជាំង បាទនៅខាងក្នុងហ្នឹងបាទហើយស្ទាប់ហ្នឹងក្រាស់បាទនៅពេលដែលស្ត្រីចាប់ដើមមានកហ្នឹងស្ទាប់ពោះកហ្នឹងគឺកើតឡើងតាមរយៈការដែលមេជីវិតបាទវាជួបជាមួយនឹងមេជីវិតរបស់ស្ត្រីហើយទីបំផុតបានបង្កកំណើតទៅជាកមួយដែលនៅជញ្ជាំងស្បូននឹងឯងគេណាហើយស្ទាប់ជញ្ជាំងស្បូននឹងវាត្រូវតែក្រាស់វាមានទូនាទីក្នុងការចិញ្ចឹមបាទអញ្ចឹងចង់ឲ្យបងបងប្អូនយល់ពាក្យហ្នឹងឲ្យច្បាស់ដែលយើងហៅថា endometrium ហ្នឹង ແລະអញ្ចឹងវាពាក់ព័ន្ធអាជាលិកានឹងឯងបាទជំងឺពាក់ព័ន្ធអានឹងណាអញ្ចឹងដើម្បីយល់ច្បាស់តើយើងយល់ពីពាក្យមួយមួយរបស់វាបាទអញ្ចឹងនឹងបងបងប្អូនបានយល់ហើយណា វាផ្លែកវាមិនកើតនៅកន្លែងហ្នឹងទេតែវាអាចដែរតែវាអាចវាកើតនៅក្រៅច្រើនជាងគេវាបញ្ជាក់អញ្ចឹងអញ្ចឹងឥឡូវយើងយល់ពាក្យហ្នឹងយើងយល់ពាក្យថាជំងឺរលាកឬក៏កើតគិជាលិកាស្រទាប់ជញ្ជាំងស្បូននឹងឯងឃើញទេបាទគឺយើងហៅថា endometriosis ឃើញទេបាទជាប្រភេទជំងឺដែល ដែលកោសិកាស្រដៀងទៅនឹងកោសិកាសត្វមជ្ឈាំងស្បូនបានរីករាលដាលនៅខាងក្រៅស្បូនពូនផ្ដុំជាដុំឈាមឬក៏ជាគិសនៅនឹងក្រពេញអូវែបាទខាងក្រៅតួស្បូនខាងក្រៅបំពង់បង្ហូរសុទ្ធនៅនឹងអាងត្រគាកឬផ្លោកនោមឬក៏ពោះវៀនធំឃើញទេវាមានច្រើនអញ្ចឹងបាទវាកើតច្រើនអញ្ចឹងស្ដាប់ឲ្យតន់ណា ស្ដាប់ឲ្យតន់ប្រភេទគេហៅថា endometriosis ណាជំងឺប្រភេទហ្នឹងដែលខ្មែរយើងបកប្រែថាជំងឺរលាកឬក៏កើតជាដុំគិសវាអាចមានជាលក្ខណៈរលាកហ្មងជាដុំគិសឬដុំឈាមទៀតក៏អាចថាបានដែរណាជាដុំគិសឬដុំឈាមឬក៏រលាកណាឬក៏រលាកឃើញទេ បាទរលាកហ្នឹងគឺជាលិកាស្រទាប់ជញ្ជាំងស្បូនហ្នឹងប៉ុន្តែវាមិនកើតនៅតែហ្នឹងទេភាគច្រើនវាអត់កើតនៅខាងក្នុងជញ្ជាំងស្បូនវាទៅក្រៅទៅវិញណែវាជាឃើញណាហ្នឹងជំងឺចម្លែកមួយ
bà đại việc khóc bỏ cả đấy chẳng sợ trái cao miên chỉ ngư năng chỉ rươi rươi hay chỉ bị xe năng bê khá rồi ọt khơi tiết đầu mù là hẹt bỏ có bánh hà năng đời chẳng chế thật cao chư chọc chọc bình tập bù năng ấy bà ở lấy dân mơ sẽ đạo bạch toán ạ chia bộ phê chùm ngư là cao sự ca rồi liệt trình trang để cao sự ca sẽ điên tâu nâng cao sự ca sẽ tọa trình trang bốn bàn rịch đáo nâu cao bốn bùn đồng chia đồng chiếm rư cổ kỳ bà rư cổ kỳ nâu nâng cổ pinh ổ vẻ nế cao tùa bốn khẳng cao bông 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 hồ xuất nâu nâng an tổ kia rư nâu nâng lọc nốm rư nâu bù biển cái này bà nâng chẳng chẳng dân mơ cái rụp hiệp cái này dân mơ rụp hiệp rụp hiệp bằng hai nhỏ dân chấp bạc dân ai đang khơi chạy sẽ đây thả ní cứ chia tùa bốn này nè ní cứ chia tùa bốn cái này bà tùa bốn về nơi từ này nè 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 khẳng khăn ông ạ bà khẳng khăn ông ạ cái đấy chẳng ai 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 chỉ trang nắng chỉ trang nắng ní ní bà dân mơ rụp hiệp ní có đang khơi đấy chỉ trang nắng bà còn tay chỉ ngư nắng về phía trái mình sau cao tần nắng về cao đầu cao chạy cái đấy bà cao nâu nâng nè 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 cặp pin ô vé nè giờ hà ta ô rí nè cặp pin ô vé nắng cái lại để hà ta phải lết xuất nè rồi bỏ sợi trái nè họ việc cao nâu nâng bông đáy nè nè bông pung bông hồ mây chỉ vật nắng việc cao nâu nâng cào tua bốn bà việc cao nâu khơi nhé việc nâu cao cái lại xem chẳng ạ hay bây khá việc ai cao rồi hút tới đó phổ biến nó rồi hút tới đó nâng plau nôm thiệt có miền này rồi đấy bà về cao nó không phổ biến rư còn nâng plau nôm ấy thiệt có miền nhưng chẳng hỡi chừng ngư ní dân sắc xa về ở chỗ ba tấu nè ấy khi sắc xa sau chiều từ lơ cao sẽ ca về nâng cao sẽ ca về nâng cứ đôi tao nó à cao sẽ ca chỉnh trang khăn khăn ông bôn chẳng bà cứ đôi cái này nâng ấy đại đại cái hào thai endometrium phía xa bà chạy cái hào ta endometrium nè, hay nâng endometriosis nâng cái đấy bà chẳng bong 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 dôl bí bộ phết chùm ngư endometriosis cái đấy bà chia bộ phết chùm ngư mối à nâng bánh hà đấy nè bà có dương miên phò lòng bạc lăng đấy nè bà hay bê khá lạc kà đọc sài nâng có miên kà lòng bạc đấy bà dương rô bộ phúc này chùm ngư nâng mình khơi nâng kà đọc sài với mình tự tuôn ban là tập phò lọ nè chẳng bong bong bồn bồn vô là chụp ba này bậc phê chụp ngư nâng nè ba chẳng dân khơi nhá khơi khơi bậc phê chụp ngư endometriosis nâng tới ba nâng cứ cao sẽ ca đại việt lia đại việt cao tự chuyện đồng kỳ đồng chiêm ấy nâng cao sẽ ca nâng đôi tự nâng à cao sẽ ca này chỉnh trang nè chỉnh trang bồn nó khoảng khăn bồn chân ba về đôi khi này anh chân chẳng hỡi bán phía xa và chạy cái thế cái bảo biện thả endometriosis nghĩa là endometriosis vì máu biện thả endometrium nó endometrium không phải bỏ bài thả sổ tốp nó cao chia lý cá sổ tốp trình trang bốn khẳng khăn ông đấy nế hãy đòi chứng ngư rờ lịa chứng ngư đọc sách các kỳ đồng chiêm ấy đó à nâng hào thả endometriosis đấy nế và chân bộ phê chứng ngư ní hãy đấy bạn kiếm bạn lực dù mà chùm hiệp chún đôi sao bộ phê chữ ngư nâng về sổ bộ và về sổ bộ hay sổ trái gô bộ chôm nâng cao chữ ngư bộ phê chẳng hãy ọt đăng rương nó ọt đăng sạch rương đại chẳng tất cả đọc sái gô về khá gô về ọt xong bộ cọp anh chẳng về tâu chữ bánh hạ trả ơn rương to tiết anh chẳng tơ và à lâu dân mơ bị rốt sinh nhà và à lâu dân mơ rốt sinh nhà chữ ngư endometriosis nè chữ ngư bộ phê endometriosis nâng ta vì miền rốt sinh nhà dạng nà à lâu bong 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 sạch trái chơi mơ tấu đầm bay xoay nhốt bà rõ còn chơi mơ đây vì bố dương có thử chua đáp này bà rõ năng bà miền cừu xa miền ấy chẳng tấu dương có đắng nè bị tục thổ rẹn đi chùm ngư rồi bỏ cừu xa nắng bà chẳng dương mơ rốt sinh nhà chư chật kế này khẳng cừu chư chật kế phnai khẳng cầu nè rứ búa phnai khẳng cầu bà dân nga ta chư chật kế à nâng bị đăng ấy chật kế bị cầu bà phnai khẳng cầu mình phnai khẳng lớn đấy nè bà phnai khẳng lớn với tao rương thùm rong nôm rương ấy bà nãy phnai tao trong khẳng cầu bà về chỗ đó trong bài cụ đấy nè
Bà bùa có chẳng đại chứ bùa tại phần này càng cầu cái đấy mình bên phần này càng lớn đấy bùa nó bùa tờ rô thằng ngà nô mọ tờ rô mà đông nâng cái đấy bùa đấy bà đầu không phần này càng cầu ấy chia bị xe nó chứ khăn nó cứ gặp bùng từ miền đầu nó chứ khóc rọc ở đây nó chứ khăn bê nâng ấy nè bà chẳng cái này chỉ rốt sinh nhà mối đại bong bong sợ trầy nó cua xoay dùl bà cua xoay dùl bà chứ khăn bê một đợt đấu thua ở quay mình cả bà nâng đôi dạc cần lơ chẳng thà chứ buộc khăn nó cứ thò mà đá sợ trầy cả là miền màu đợt đấu chứ ấy chết thò mà chết bố sạch đông sợ bố nó cả trạng đâm bay chùm rút cháu nâu chia một đầu nó bị chính trạng sợ bố nâng đại hào thảo endometrium nâng bà bọn ta chư bộ phết nó chư khăn chư đo thân nạ thòm lệnh bán thấu lệp thân nằm lệp ấy và khóc rõ cái đấy đó bà chư chẳng chẳng à nâng về mẹn thầm chư bạp thòm mà chết nó bỏ sợ trầy đi chư chẳng chẳng về ách máu bị chùm ngứ endometriosis thằng anh nè bà chư chắp khăn nó bê cùng bông rùm phết nâng có chư bánh hà đây để dân cùi dồn đấy là nâng cứ phố bê thòm đá ca nạ ca miên chỉ ngư chẳng chẳng về liệt việc liệt chẳng nộp bèo đài mà đục sợi mà đục pro chỉ bị xe sợi đang rụm hết về miền rụm nhô và càng nào về miền rụm nhô tới việc cần trắc đo group này ở bờ sợi đang chẳng về thưa ao cả lại đài về miền đông kỳ cả lại đài về miền đông chiêm rư cổ liệt đang về chư chập ai bà chư chập ai nhưng chẳng cả chư chập và hết ní nâng cư chia bộ phê ca chi chắp để ai cá ớt máu tránh bí chủng ngữ endometriosis thằng ảnh nế chân dân cua dôl rô đồng nó sái cùng túc nế ai chia bí xế dân đăng khuôn dân sật trấy thoa mà đá vì mình biến ca chi chắp ấy tê nế tại bờ sân khăn ông cả đằng này vì biến chân nâng bàn này thả vì miên chủng ngữ cạt lạc vì miên chủng ngữ cạt lạc nế anh chân bọn sật trấy nâng cua xoay dôl bà hãy dựng đọc sai chân cũng tục nâng chân là nâng chân tới vị trí bánh hà cháu rồi hốt đo miền bánh hà này số phẹn cô lông cô lông cô xa thiết của ách thả thả bà đài bà chứ chắp bê bọt chương tôi thùm thùm chia bị xếp bê của bông mà rật đầu bà chứ chắp mà nâng cứ bê của bông mà rật đầu hay chia bị xếp bê liền prắng á thôi mà đã bắt chừng tôi chỉ bị say bắt chừng thôm nó prăng chẳng cả là prăng tới về về nhẹ về nhò về papol tơ say sập bệnh giang mà không đầm bòn phần này sợi dây nó ngay dừng gặp phong tử miên chừng ngứa nắng về thở oxy chư cạn là khăng đấy và chẳng nâng chia ruột sợi nhạc lạc lách đây bong bong bồn bồn rồi bỏ sợi dây cua té nó bong bong bồn bồn sợi dây cua thì dồn nó này vào phê chừng ngứa nắng và bà chân dân đằng đó nè dân mơ bị cái hạ thà ruột sinh nhà bà dân mơ bị ruột sinh nhà cho ba tàu chư búa này càng cao chư cái này càng cao nè chư chập khăn của bông mỏ đầu về của bông mỏ đầu chư nó khóc rồi đấy thua cam mình ca về rùm phê nè miền ca chư chập nè rồi đọt khai rồi a nè lên chẳng nè việc khóc rồi đấy vậy nè khóc rồi đấy là bọn mình đủ sấy bà chân bọn cua yul chỉ chập là khăng bề đài bọt trường tôi bọt trường thôm mấy chẳng tới hay là hốt đó bề khá bên thẹn chia mấy tiết có ai thả bàn chẳng hết á bà rư cổ ai che tiết bà ai thả miền thẹn chia hô mình chụp ấy tiết nè mỗi dân rồi đấu thò mà đá với miền chia mà rồi đấu nè còn đây đi rồi đấu hay đâu từ miền chia mà năng mình lò thì về chỗ là chẳng ngư chẳng chẳng à bà vì cha anh châu là dường như endometriosis chẳng hết á vì cha anh châu chẳng chẳng dường như thằng bị giặt bị dạy bà à lỡ sùng núa xua thà tá mu là hết ấy đây là bằng có ói cao miên chủng ngữ và phê nè endometriosis này nè what are the causes of endometriosis nè metriosis nè chúng tôi thật là quay tới chuyện mua là hẹn thôi mà đã rương rau từng ao bây giờ miền mua là hẹn đây mà anh ọt thì chỉ ngư ấy cả đói bánh hay ấy sẽ mua là hẹn đây bà sân ọt hẹn đang quên mình ai cả là bàn thì nè chúng chúng ngư bộ phê rồi liệt chi lịch ca chỉnh trang bồn rư cò kì rư cò đông chiêm chỉnh trang chi lịch ca sẽ toàn trang bồn ý cả là đời xài
nè đòi sát cả ta trở lớn là cả ta tí mùi ba miễn pa nhà hai chiều mùi lùm hồ chia một đấu mình hồ một cáo tay hồ chôl tục nông tục bình nè ca sắc xa sao chiều tổ lơ bộp hết chùm ngư này cả lớn cứ miễn đi thác thoa mặt đá chia một đấu về trâu hồ chanh một cáo về trâu hồ chanh một cáo nè ba anh ấy chỉ thoa mà chiệt còn tay lớn nâng về mình hồ chanh một cáo bài về tờ chiều hô và trả chôl tộc nông tộc bình nè về ai nâng miền cầm rạch trả ơn tách à xây lơ riêng cài bỏ mà đúng mà nè bà cầm nọt mặt bàn thế bàn tế à xây tờ lơ riêng cài bỏ mà đúng mà nè chẳng được biết đài lùm hô chiếm nế cứ chìa rụp hiếp bằng hai anh bị lùm hô chiếm đài hô chọc màu cái đấy nè lùm hô chiếm đài hô chọc màu cái đấy bà chênh bình chỉnh trang bốn máu chênh màu mọt bốn màu thuê mía màu cái đào cái đấy và phân tay chùm ngư bộ phên ông đô mẹ trí ní kia ọt đấy hô bởi trá tập khôn ông tổ bình nè hô chôn màu bầm bông nè và màu bầm bông bông hô mê chỉ vật nâng và hô ai chênh màu cao bốn chôn tập khôn ông tổ kia cái đấy nè và hô bởi trá lăng lơ chân với nhạc cái đấy hô bởi trá lăng một chân với nhạc cái đấy đơn chân à chia lì ca thò mặt đá chiêm nâng nó không chiếm về miền chia lì ca và vì mình cầu sự cá chia lì ca ấy chiêm rồi đâu đứng về tự tranh một cái nào thế tam bích nè chỉ thò mà chết còn tới về mình đơn chân về hô bị trả lăng tổ lơ tổ bình lăng tổ không tổ bình đơn chân tới quần nom bom nom mà cầu sự ca chiêm nâng về tự chọp nơi cái lại nhà muối ạ ba tự chọp nơi cái lại nhà muối anh chân về bọc cá ao tự chụp ảnh hả nếu bị chọp nâu nâng tua bổn bị chọp nâu nâng bông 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 hôi chỉ mấy chỉ vật vua thật say chiêm dưỡng khúc cái lại nâng bà con thật say chiêm bao dưỡng khúc cái lại đó về mệt mà cái lại đấy cái đấy hay về ai chôn tôi đó không phổ biến đấy chẳng thế cái đấy nếu chôn tôi plau nô mấy chẳng thế hay đang chấm ca nào về tôi tung chọp nơi tận nào muối về bà con bà con pành hà nơi tận nắng chia ca rồi lẽ chia đồng chiêm rư co chia kỳ năng ảnh và rư co chia kỳ năng ảnh cái đấy à nó là để chụp ảnh hả đôi khi này chụp ngứa ní ban kẹp prau pịa thai chụp ngứa endometriosis về máu pịa thai endometrium cái máu pịa chăng ạ và endometrium nó vừa chia cao sợi cá rồi top chia là cao sợi cá nên chàng số 4 và nó trong phần vô bong phần vô là bàn chia đẹp hướng nắng á bà hay càng là về cả miền tới về lễ về chọc chạp với thò mặt đá đâu không sợ đây đến cài bỏ mình đâu nhớ ao tầm miền bành hàng tích về ao tầm nặng à về chư về chạp về chọc ấy chẳng tới hay chia tu tới chiêm về cọ nâu tầm nặng về ở tầm nào ruồi chứ nè bà nâng chẳng là chẳng về chạp đang cả miền chỉ người chẳng đâu kia thứ tệ nãy kia thứ tệ cầu sĩ ca nó nghe kia vô cầu sĩ ca cả lại đây rồi lễ cả lại để kia nè cả lại đại viên nâu phổ viên rư còn nâu tần an đội bàn lực lang chẳng do tấu sắc xa tấu khơi ta ô cầu sư ca nâng với tranh mau bình chiang mọt số bồn nâng ta mình chiang mọt số bồn tranh chiang số bồn nâng ta cái đấy mà với cao tranh pi cao sư ca nâng đôi chân đấy chấm ngư đấy với cao tranh pi cao sư ca chiang mọt số bồn đại phía sau lấy prapi tha endometrium bị chạy cái đấy phía xa để chung ngư nâng dân hạ thật endometriosis nâng sẽ điên cái này nâng biệt nâng cái đấy đôi cái này nâng ảnh và chân sở rộp rôm mù là hai trong bò nâng cứ máu bí chiêm rạc đấu với hô bạch trả và ấy dùm nua xua thà mách bàn chiêm rạc đấu với hô bạch trả án quy miên mù là hai trả hơn to tiết vì ai mau bị dên vì ai mau bị bộ bọn mục nghĩa đau mình trầm trâu ấy chẳng tất á và nâng chia tu tới với miên chân đá ca đau mình trầm trâu này lùm hô chiêm rồi đau nắng và chẳng quên nói cao chùm ngư nế mình thoa mà đá thế hắn sẽ chừng ngư nè và chẳng bong vô nè chùm nói tì bì chùm nói tì bì chạy tôn tàu nâng bê khá về chìa dèn và về chìa dèn to khá chẳng tư nế bì ở bụng mà đai bì ta dây ở bụng mà đai ấy hô hai mà rốt mà đau nẹt đại ca đang tâu của miền đá đang có vị trí pành hà ai đang rèn đá phần tách pành hà thống à pành hà thì mũi nọ là thống ti bấy propon cà pía đang pành hà ọ mồn với ai mau pí propon cà pía thấy đang pành hà ọ mồn đang đá
môn mình pro cả đầy ọ môn và prai pro khô pro cả đầy nâng có ai chỉ bánh hà nâng bà hay nâng ai máu bí bánh hà phổ bọn cả bìa nâng đài cái nế bà chẳng rương về chơi tâm miên hô hai chẳng bong bong bốn bốn á tệ tôn tâm nâng chùm ngư mùi mùi bánh tay bánh hà thông đại ca sạc xa xa rào chơi rô khơi một phót nó cứ bánh hà nì bà bánh hà lùm hô chiêm mình hô mọc ráo bà tự chỉ hô bạch chắc tục nông tục bình cái nế bà chẳng về nó mà chia lý ca này cao chia lý ca sạch tọp chính trang sạch bồ nâng tâu cho mùi nâng ấy bố khá nông chiêm nâng sẽ chia lý ca nâng ấy chẳng có cao tâu cho chùm ngư nâ bà chẳng nâng bong bong bôn bôn dùl dùl bì bà phê chùm ngư nâng bà ta về cao mau bì mù là hẹt ấy vì miền bây chùm nói chùm khám khám bần chùm nói tì mùi nâng cư chia chùm nói đà nẹ bài xoan là than tha vì chùm nói bà co bà cao thông mồm hột bà cứ ca hô bà chả này chiêm rõ đấu chôn tộc nông nặng và ta chùm ngư ní cổ thân đại tế và chùm ngư nâng cư về cổ thân tế và dân dây bì bà phê chùm ngư nâng sót tầm bóng về mình cổ thân tế có nào về chư đai về bà bò là tật đo đồng nào ca ruộng nâu với chư chọc chấm chẳng thật lệp thân nam là hồn nặng rồi đấy tại vì mình cổ thân tế tại lực lên là chùm ngư nâng về về tư chế ấy tiết rồi còn bên chùm ngư ấy bật thay một tiết bà thay thử một ngư dân hào thay endometriosis nó cứ thay viên mình cổ thật này ngày đấy việc còn là chư chậm chẳng sẵn ở toàn đó chùm ngư endometriosis chia tu tấu mình cổ thật thế bằng tay viên bằng co phò lòng ba dạng kháng xâm rạp chỉ vượt bà chạm thế ngày bà nâng viên bà chẳng dây tha dương vụ chư dương vụ chư với thư ca mình cả vì chọc anh tích tích chư anh thư ca ấy cả ngày đấy bà Paul tạo đo lo ca bà co bà chi bà cam ca nghe năng phong bà Paul sụp phẹp một quân này chỉ vượt cửa xa năng phong bố tài chư chẳng hỡi đôi bàn lực là anh thả rõ A nộp nông ca rùm đầm nấy chứ đó bà nâng sẽ thấy chỉ bị xếp cửa xa của tài dùl bà gọt mẹ chỉ ngư năng hỡi dân rô mà chiếu bái phía bà gọt nè nè là ọt dùl đi gọt kịch tạ bổng pinh chạc đây sẽ bái gọt năng khó khó ọt rau đi bà chẳng ảnh trâu dùl phong phần này bà rõ là chẳng bàn thầy dân trâu dùl chế thằng ọc nê tơ sở trầy ấy nâng cư cua chế bà rõ nâng cua chế bà tái bà miên bánh hạp sinh tiết bẹ bón có ai miên cổ thân nạc này trong dây tháp bê khắc vì miên bẹ bón si chùm râu vì mến thấm chừng ngư xâm manh nâng đế vì miên chừng ngư ấy sinh vì nâng rứ có cao sĩ ca nâng vì ai nâng vì quát tơ chia mà hạ rít đông kì ấy sinh thương hố à nâng có dịp bánh hạ chào này tại bởi chừng ngư nâng mà múc nâng viên mình chỉ chào để thế khó nâng viết phần đó phần lũng bạc nông ca rồi nâu đó bà nâng bọn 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 chưa bị sách chư buồn nâng ấy chọc buồn nâng ấy chư buồn nâng ấy đó bà chẳng nâng dường của dốn ta trâu bình nất chừng ngư bộ phết ní đau đọc biệp nè lấy dân xùm nua xua đam ư nâng thâu bình nất biệp mách đam bèo đắng chừng ngư bộ phết nắng nế bà nâng bong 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 của dồn bì ca bản nất cư miên vị thi tràn giang nó không ca tam đa nên chỉ ngư nâng ở bật và còn nâng miên vị thi tràn giang vị thi tì mũi bản nất đòi pra đầy lục chô tam thuế miếng sân cót lửa thắng á đâm bấy ở đằng này đấy miên đi tha kê trâu pra vị thi xa nâng phần này bệt sở trái bà khang cụ bệt chia sở trái nâng gót thuê ca bản nất bà đòi lục tam thuê miếng kìm pra tức rùm ảnh pra ý chân thân á bà hơi sẵn cót lưu thân ngạc nâng đầm bấy ôi bán đăng thật tới chỉ ngư nâng sẵn cót tới vì chư chấp đây rồi có dạng nà bà bê lại chư chấp à nâng miền đi thà chỉ ngư nâng việc bị chôm cả đây bà nâng cư khang cụ bê sẵn trầy nâng cót thưa cáo bị nứt bạp nâng hơi nâng tì mùi nế chân bong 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 dùl bà chọn đăng thật bị nứt tạm lập biếp nà nâng cư chiếu vị thí bị nứt nế nâng chọn bị chạy chun bong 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 bán chỉ điểm chẳng hết á bà nâng bộ phép tì mùi bộ phép tì bì bà nứt đòi pra ô bộ có bia cao sẽ ca mọt bồn dọc tàu bị nứt bà nứt tì bì nó cứ đâm bây tạm đán kê dô cao sẽ ca mọt bồn bia cao sẽ ca mọt bồn chẳng kì miên ô bộ có kế bà đòi lúc chô tàu tàu thuyền mấy bà chùm hó nó đâm bây bia dô cao sẽ ca nâng vì vô cao sẽ ca nâng có việc ác lối mà tạm nâng nó cao sẽ ca nâng chẳng nâng khơi bà nâng khơi thả chia cao sẽ cá sẽ tốt thả endometrium nâng ạ
bà nâng vị trí bình đất tỷ pi nè đại cái tàu bình đất nô cái bịa mơ nè bịa mơ tàu về chỉ cầu sẽ ca nâng việc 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 tiết trên một cao rồi dạng nào dạng ná đầm bấy vì phía rồi rột sẽ nhà bà sân dưỡng miếng cá sự chập mà dáng cái ai nâng mơ chàng số bốn chàng ấy hồ hai bà mơ chàng thuê mi hay chàng tiết đầm bấy thà tao về miền rồi liệu miền ấy thay tiền chẳng á bà nâng vị chia pe kế dân ai đang á đó bà tí bay phần nứt đòi pra upoko eco lơ pua này khẳng cầu pua dân hào thà ultrasound bà nâng về pra upoko liệp gel máu bà dân dân đã lùn lơ pua nâng bà lơ pua nâng đầm bay xoay nhỏ mơ thà táo về miền phục vụ endometriosis thằng tê nghe đấy dân mơ tới mơ computer bà mơ tam computer chẳng dân ai nâng khơi nhá miễn đôi chỉ không rụp hiệp đi sạp cái đấy cả là đồng chiêm đồng kỳ nâng việc bong thông tới mơ càng cho bà là lại về đầu tội tại cái việc giàu cho bà tại bờ thốn mà nâng việc mơ khởi nha bà chẳng nâng bong bong bồn ai dồn bàn á bà ai dồn bàn nâu bộ phết kỳ rư có hào thà nè rồi liệt chia đi cá có bán rồi có kỳ có bán đồng chiêm có bán đã lắm và phần sau ông lấy cái prao pịa tầm mặt nó cứ endometriosis năng ấy dưỡng dục bộ mà chỉ liệt trong từ và dùng đang tham mắt cho năng vô miên trao ơn rương chẳng là vì ai chỉ kỳ vì ai chỉ đồng chiêm vì ai chỉ ca rồi liệt nghĩa đấy vì ai chẳng ạ nó ấy những tăng ổn của sơ chỉ ngư sẽ là phòng bạc sử mẹ mà đủ dương mẹ đẹp năng ấy và chẳng nâng bong bong phụt bồn dù ơn á ấy tí buôn nó bình nất đòi pra ổ bà thọt CT scan và mà sinh thống giá ta bình nất mà sinh thống rồi có hạ ta CT scan à nâng có cái ai bình nất chẳng đại thế đấy và chẳng hay ni cứ chia vị thi này ca bình nất bộ phê chung ngư endometriosis năng ai ná bong bong phụt bồn xoay dù bà chẳng nâng khiêm bà thua ca thà thị bái bình dốt ở bàn chấp bà tiện tôn chùm ngư nâng chẳng dân sẽ rộp rùa mà vinh đắng á đó chùm ngư nâng chia bộ phết chia bộ phết chùm ngư rồi lĩa chia lì cá sẽ rộp tốp trên trang sơ bồn bà ta bất ảnh trên trang sơ bồn nâng ạ về miễn chia lì cá chỉ chiêm nâng ảnh nâu bê đưa chùm rút cháu với tôi chỉ chiêm mà nâng bọn tách được chùm bàn lực là chẳng thà chùm ngư endometriosis nâng việc cao trên bia chia lì ca năng hay chia lì ca năng vừa vừa thoi cầu vừa rốt thoi cầu nè thò mà đá cao na pel vừa lia để trâu chùm ru rồi đầu cháu à chỉnh trang năng chùm ru cháu lão hỏi chia lì ca mọt bầu năng viên là cao chỉnh trang thay bà cao chỉnh trang thay nghe đấy bà anh ấy trong trong phải vô trong là vô chẳng hạn là con tay rồi đấu chỉnh trang em ta chia một đầu nó về mình một cáo bị chồi được nóng chẳng và có ở tới gì ngừ bà tôi chủng ngữ hào thá endometriosis năng ấy nó bà à lớp chỗ tập đo thật tớ trâu thay toam năng phía ba được biểu mệnh cô ca bao dương à vây đài dương thuê ní bọn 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 dương miền pruôn mỗi tại bánh bán đó là pì nó bánh bán và giáo đó là pì cứ thay toam có bán phía ba có bán nè về trẻ bà anh đang để cô ca để dân trâu thuế à chia sẻ bay chấm nói chia sẻ men pi để bay chấm nói à chia sẻ màu bị quay bị môn màu bà cô ca để dân trâu thuế anh ấy không cạn để dân chấm ngư hới á bà cứ men cô ca bay chấm nói năng ai bay chấm nói tí mũi bà sân vía chia chấm ngư hới ở thì hó nè bà men đi thay dân trâu para tham chia ba lại năng bà sân được cao chùm ngư hỏi hãy tham để trâu chia ba nó cứ tham ấy tham để trâu chia ba nó cứ miết ấy kéo pi tham và chăng ở lìa tham một bát ca chỉ chạm nó thế bà bùa chùm ngư nó quyền nó mà chư hãy tham cay sủng rùa ọ môn ấy chẳng hết đấy bà nó có cái trâu prau đây bà phê tham và chăng ở lìa tham một bát ca chỉ chạm tham cay sủng rùa ọ môn ấy đăng nó là nó khang group về chùm niên này khang chùm ngư đăng cái ao ấy là nó tì tì bùi ปนัดทีปีเนี่ยจำไม่ต้องปราบปราบผลิตภัณฑ์ทอมเชียดให้อาผลิตภัณฑ์ทอมเชียดนี่คือโกลดาวบ่อยเยอะดอสไลพีบาลนั่งเกาะบ้านไทยตอมเกาะบ้านเนี่ยวิมกปรุญปีใช่ไหมดอสไลพีบาลเกาะบ้านไทยตอมเกาะบ้านเ
miền này thật cao hơi có dưỡng đọc lại bán à mình toàn cao có dưỡng đọc lại cả bia bán nâng tỷ bì tỷ bấy phần lật đập hóa đời mà xin ai trả khẽ bằng bà dưỡng mà xin nâng bằng bánh nâng bánh bánh đồng bấy ở chiếm nâng với đá ở bà phụ mà xin nâng bánh được đảo đồn chân à chiếm mà kia ấy nâng ọt ai cắt lăng bán này bà ọt ai cắt lăng bán này nâng bà xin là bong bong phụ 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 mà xin nâng cứ thập vào giàu bà phải giàu chứ, nè, anh chẳng khi ông sông bằng hai mùi mùi, nếu vị trí thì mũi phía bao đời bà thân nằm, nó cứ đôi bàn lực lăng, thân nằm cây xùm rùl ọ môn, thân nằm bằng mắt cây chỉ chạp, ấy, nó tạm cổng cụ bệ chùm nên còn áo ý bà tạm nâng tâu. Bọn này xùi bà thân nằm ở nó cụ bà rõn ấy, mình toàn cụ tê, đâm bây đọc sài, ở bàn xong bà có bằng phút ní, cứ dương trâu bà lực tập hồ, đây chỉ rực cố này bà nhà. Bộ phần lực tập hóa lên dưỡng đọc sài dạng mạch. Đọc sài tăng bị thua ở môn tôi là giả phép. Đọc sài tăng bị thua ở lùm hồ chiêm là ổ. Đọc sài tăng bị ca và chăng rồi liếc. Đọc sài tăng bị ca bòm bòn cao sẽ ca. Riêng cái cao sẽ ca. Tụ tâu này bòm bòn rồi bò sẽ trái. Nó là ổ lần vĩnh. Đó là oxy dễn. Thế đấy. Cả đọc sài ní ôi chia tầng sông tầm đòn hay. Dầm rạp nẹ đây mình toàn cáo án. Nó có đọc sài ca phía bàn này. Đọc sài ca phía bàn này. Nghĩa là nó sẽ mẹp mẹp toàn cao hết. Nó, cả nà dương bàn bà tớ cứ thay dương ọt nghề cao hết đấy, chẳng ngư chẳng chẳng. Vì bố vừa thua ôi ọ môn tôi là giả phiệp. Vừa thua ôi lùm hồ chiêm mốc rọc ở đây. Kế nế. Hãy bởi bóng bòn cao sẽ ca bỏ dưỡng ở rừng mòm. Nè. Hãy bởi chui bởi chăng ở liệt. Ở liệt môn môn vừa chia đòi xoay bởi bót tam là giá ca bà bà. Is the sea. Nè, ấy nâng bộ bộ spirulina maca chạy đám đi. Nè, nâng dương chăm bạch tờ bà. Nè, hãy nạ cao hãy có chăm bạch tờ bà. Bạn đã xua xùm nô ta chốc về mình bởi chăng nâng ở sốt đi thơ ọt tê. Bà ở sốt dương chăng prao dương mạch prao tâu. Bọn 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 tâu lêp thân nằm tàm vị trẻ bình chia. Rồi bọn bệt chùm nền ấy dàng ná có lêp chó ọt miên ấy thử. Bởi chăng nô tê bố ảnh ấy vị trẻ mến, vị mến chia ở sốt đi ná. Vị trẻ bởi lực tập hò bạp thò mà chiến kê ao dương nạ chia prao phó nâng. Bà sợ trái đàm toàn cá prao hơi à nâng tàm bật kê tàu prao hơi. Xem bẹp sợ trái đàm toàn cá đầm bay ấy đầm bay cà pê chừng ngư chăng chăng ạ, à. Nữa anh ấy trong chun bong bong ở bàn triệp chăng á, chăng rừng ấy để vào pa pol chỉ một sót ớt đi, nữa cái ao prà hơi phong nẹm toàn cào nâng, ngày tháng lệp ấy lệp tới bữa nẹt cào hơi hơi dầm prà này từ mũi chạp chia tiền, và cà prà này đầm bay đôi bàn lực lạng chẳng đầm bay lùm hô chia mọi lõ, đầm bay bạch chăng ở liệt, đầm bay bong pon cào gì cả, còn ao việc cào, nữa ao ao việc pro ao việc pro bắt đầu pro cái đấy đang chăng vậy chăng á, mà bà mùi tiết đại cua tại pra mà xin ai thề ra khè mà xin bánh cầm đáu ai thề ra khè vô mà xin bánh ôi lùm hô chiêm lõ hay cao sĩ ca đại việc prong cao từ chỉ kì ấy việc bùng phàng chào cao sĩ ca ở nắng ở ôi toàn cao từ kì toàn thế hãy vì chui bùng rưng bà quan chiêm nắng ôi lùm hô ôi đầm nai chiêm rốt nắng lõ thiệt nắng cái pra mà xin ai thề ra khè nắng ạ bà nắng bong ôn ôn cua tại dồn bì mà xin năng ba cua để dồn bì mà xin năng ba sầm khăn á nếu về để dân bàn đăng bị quân bị giỏi bảo vệ sầm khăn chẳng chừng ngư chẳng chẳng ớt phanh hà thế dân prà cho nè chừng ngư ông đô mẹ truyền xì năng cư thà prà tới chùm môi mà xin năng chùm môi bật lật tập hòl năng hay thân nằm một bát ca chi chập ấy đã dạng ná á năng đã tam tà nà tàu việc mình phòl ấy lùng bạ nụ tì nghe xe rùm phót ba chẳng ni chùm bà thua ca thật thị bài bẩn dồn này nôm bong bong bồn bồn để cao chùm ngư bộ phết ông đô mẹ truyền xí năng nè chẳng bởi chọn bàn cả đọc sái cứ thà xông chương tùm nẹ tùm nô bà xông chương tùm nẹ tùm nô bà phát xa nà trâu cả đọc sái nè nâu bộ phết kê hào bánh hà sọc cục hiệp rõ bọc sở trái chìa bì xe chùm ngư endô mẹ truyền xí ní bong bong bồn bồn chương tùm nẹ tùm nô máu lê tù rô sắp khả nông năng miền hơi bà thay complete nà YouTube hay nâng page EBC bồn lưu sọc cục hiệp và trong che trong vô trong đánh complete chôn mới nè EBC quân lưu sọc cọp hiện mà chẳng chỉ mà sống ở quân chủng quốc tất cả tham đàn tu sơn á và hay sống chui share to khi này nộp xài video này và chụp khi này nộp tiền là bật cào tiệt và sống ở quân sống chủng liệp liệp